Bore da. Croeso cynnes i chi gyd yr Oedfa bore yma, ac i bawb sy'n ar y Zoom hefyd. Croeso hefyd i'n Gweinidog, Dylan Rhys Parry hefyd. Cyhoeddiadau bore yma, mae yna ymarferion am ddrama geni prynhawn yma am 3:00 yn y capel i'r tîm cynhyrchu a am 2:30 heddi yma i'r doethion, pentrefwyr a Mair a Joseph. Dwi'n cymryd i bod chi gyd yn gwybod pwy yw pwy fyna. Fydd yna bore coffi yma ar y 7fed y Rhagfyr, dydd Iau, 7fed y Rhagfyr. Mae tocynnau i gael bore yma o Ann, ac os hoffech chi gyfrannu tuag at ystodunau cycynnau neu helpu ar y diwrnod, a fyddech chi gysylltiadau i Ann i wybod neu rhoi eich enw ar y rhestr sy'n ar y wal yn y cyntedd. Diolch. Diolch yn fawr. Fori fydd Angladd Beryl Thomas yn cymryd lle yma yn y Tabernacl. Fydd yr Oedfa am 1:45. Cynhelir gwasanaeth Sul nesaf yma dan arweinyddiaeth yn Gweinidog am 9:45, a mae yna groeso cynnes i chi gyd ymuno dyn ni am baned yn y neuadd ar ôl gwasanaeth bore yma. Cynhelir casgliad yn awr. Diolch. Bore da. Nôl yn arfer, da ni wedi tanio'r canhwyllia drost heddwch. Ac heddiw yn fwy na'r un diwrnod arall lle mae hi'n Sul y cofio, lle roedd cadoediad. Rydyn ni'na hefyd heddiw yn cofio ac yn ceisio heddwch. A dwi am gychwyn gyda yr ychydig eiriau yma gan yr emynydd. Heddwch ar ddeiar lawr gan ddechrau yn fy nghalon i. Heddwch ar ddeiar lawr yr hedd a fwriadwy di ni, a Dyw'n dad trigarog brodyr oll i'm ni, cerddwn oll gyda'n gilydd mewn hedd a harmoni. Dechrau yn fy nghalon i a dechrau y foment hon, ar hyd fy nhaith drwy'r byd, rwy'n addo yn ddwys a llon, i greu bob munud a byw bob munud mewn hedd a harmoni. Heddwch ar ddeiar lawr gan ddechrau yn fy nghalon i. Gadwch i ni droi at yn hemyn gyntaf, sef emyr rhif 830. 830. O ddiw ein craig a noddfa, rhonawdd i'r gwan a'r tlawd, mwyn dy anwyl Iesu a anwyd i ni'n frawd. Darostwng bob gormeswr sy'n mathru hawliau dyn, ac achub y trieiniaid a grewyd ar dy lun. Ac yn y blaen, 830. Mwyn da
Darlleniad o lyfr Daniel, pennod 7 ac adnodau 9 i 14. Gweledigaeth o'r un hynafol a'r un oedd fel person dynol. Wrth i mi syllu, cafodd gorseddau ei gosod i fyny, a dyma'r un hynafol yn eistedd. Roedd ei ddillad yn wyn fel eira, a'i wall fel gwlân oen. Roedd ei orsedd yn fflamau tân, a'i holwynion yn wenfflam. Roedd afon o dan yn llifodd allan oddi wrtho. Roedd miloedd ar filoedd yn ei wasneithi, a miliynau lawer yn sefyll o'i flaen. Eisteddodd y llys, ac agorwyd y llyfrau. Ro'n i'n dal i edrych wrth i'r corn bach ddal ati i frolio pethau mawr, ac wrth i mi edrych, dyma'r pedwerydd o greaduriaid yn cael ei ladd a'i daflu i'r tân. Cafodd yr awdurdod i lywodraethu ei gymeryd oddi ar y creaduriaid eraill, ei bod wedi cael byw am gyfnod ar ôl hynny. Yn fy ngweledigaeth y noson honno, gwelais un oedd yn edrych fel person dynol, yn dod ar gymylau awyr. Aeth i fyny at yr un hynafol a cafodd ei gymeryd ato. Derbyniodd awdurdod, anrhydedd a grym. Roedd rhaid i bawb o bob gwlad ac iaith ei anrhydeddu, ac wedi ei awdurdod, mae ei awdurdod yn dragwyddol, fydd e byth yn dod i ben. Fydd ei dernasiad byth yn cael ei ddinistrio. Bendith ar y darllen a'r gwrando. Diolch am darlleniad. Mae llyfr Daniel yn sôn am gyfnod y gaethglyd yn Mabilon. Mae'r darlleniad da ni newydd i glywed yn gallu swnio'n od i ni sy'n gwrando arno fo. Ond eto'r hyn sydd yn cael ei ddeud yma ydy bod Duw yn teyrnasu ac teyrnasiad heddwch Duw ydy hwnnw. Ond yng nghyfnod y gaethglyd yn Mabilon o tua 105 hyd 538 cyn Cris, mae llyfr Daniel yn rhannu'n ddau mewn gwirionadd. Ac mae'r hanner cyntaf yn sôn am ffyddlondeb Duw a'i ofal am y rhai sydd yn credu ynddo, hyd yn oed yn yr amgylchiadau mwyaf anodd. Ac yna, roedd llwyddiant Daniel hefyd yn Mabilon yn rhyfeddol. Roedd yn dal un o'r brif swyddi yn yr ymerodraeth am dros 60 blynedd felly. A da ni gyd yn gyfarwydd â stori Daniel. Da ni gyd yn gyfarwydd â'r gân yna da ni'n ei chanu, ble mae Daniel. Da chi wedi clywed y gân yna o'r blaen? Yna arolwg yn ddiweddar yn dweud bod o leia 75% o blant Cymru ddim yn gyfarwydd â stori Daniel o gwbl. Ac yn benodol felly y gân yna, ble mae Daniel. Ond yn ôl y sôn, roedd Daniel yn 80 oed pan gafodd ei daflu i mewn i'r ffair llewod. Ond yn ail hanner y darn cawn ni weledigaeth proffwydol Daniel, sydd yn edrych ymlaen dros hanes y dyfodol felly. A yr hyn sy'n cael ei ddarlunio yma ydy cenhedloedd yn brwydro yn erbyn ei gilydd. Ac pobl Dduw yn cael ei gwasgu ac yn dioddaf yng nghanol y cwbl, hyd nes y bydda Duw ei hun yn ei hachub o'i trafferthio nhw. A gwelodd hefyd y bydda pobloedd y byd i gyd, rhyw ddydd, yn plygu a ddoli mab y dyn, byddai'n dod ar gymylau o'r nef. A dyna ydyn ni yn ei weld yn y darlleniad wrth gwrs. Ond mae'r darlleniad yn deud ychydig wrthyn ni am yr heddwch dwyfol hynny. Mae'r cyferbyniad rhwng y môr trwblus, anrhefnus a'r nefoedd dawel yn symbol o'r pwera bydol mewn gwirionadd.
ac ymyrraeth Duw yn dod â thernasiad o heddwch i'r byd. Ac mae yna geisio gwir heddwch yma hefyd. Y ceisio gwir heddwch. Gall pwerau daearol fethu. A da ni yn gweld hynny dro ar ôl tro, wrth ni edrych ar y newyddion. Fod pwerau daearol yn methu, fod yna dinistyr o'n cwmpas ni. Ond mae teyrnasiad Duw yn ddi-wiro. Hynny ydy bod o ddim yn symud. A rhaid i'n hymgais am heddwch felly, gyd-fynd a chynllun tragwyddol Duw, sy'n mynd y tu hwnt i'n hamgylchiadau presennol ni. Ac yna dod o hyd i heddwch yn ei hyrnasiad Duw. Mab y dyn, dyma da ni yn ei gael yma. A mae Iesu Grist a adnabyddir fel mab y dyn yn ymgyrffori awdurdod dwyfol a dynoliaeth. Mae deyrnasiad dragwyddol yn dwyn heddwch i'r byd. Ac wrth i ni ymlwybro at Nadolig rwan, mi fydda ni yn gyfarwydd iawn a'r proffwydiliaethau hynny sydd yn galw Iesu Grist yn dywysog tangnefedd ynde. Yn dywysog tangnefedd, fod o wedi dod i ganol y tywyllwch i ddod â goleini, a gyda'r goleini hynny yn dod â heddwch. Felly mae'r weledigaeth yn sicrhau bod teyrnasiad Duw yn gyson, yn gyfiawn, ac yn y pen draw yn dod â gwir heddwch. Wrth i ni liwio cymhlethdodau bywyd yn aml iawn, byddai ni gael cysur wrth ildio awdurdod mab y dyn, gan brofi'r heddwch hynny sydd i'w gael ynddo. Mi fydda i'n sôn nes ymlaen am sut mae rhoid heddwch ar waith a chlywed am rhai unigolion sydd wedi ei roio ar waith. Ond cyn hynny, mi ani at emyn 868. Ac wrth gwrs emyn y fan hyn, San Francis o Assisi, Ior, gwna fi yn offeryn dy hef, llebo casineb do fath gariad di, a llebo dagrau gad i'm ddod â gwen, cyfrannu'n holl raniadau boed i mi. O argliddiw, na a dim geisio dim gan eraill, eithyr hoddi boed i mi. Na foed dim hawlio dim i mi yn y byd, ond rhoi eraill fydd ymraint o hyd. Ac yn y blaen, 868. Wrth feddwl am geisio gwir heddwch, fel o'n i'n sôn amdano fo yn Daniel, dim mercher diwethaf ges i gyfle i fynd draw i Aberystwyth ac i gyfarfod Gweinidogion i'n Dyma'r bynwyr yn y Llyfrgell Genedlaethol. Ac
Mi gafon ni ddarlith mewn gwirionedd a chyfla i weld cist arbennig iawn a dod i wybod am brosiect hawlio heddwch. A beth ydy prosiect hawlio heddwch? Efallai bod rhain chi eisoes yn gwybod, efallai bod chi wedi gweld y llun yma tu ôl i mi yn barod mewn cylchgrona a newyddion felly. Ond yn 1923, fe drefnodd merched menywod Cymru ymgyrch dros heddwch, heddwch byd eang felly. Mae hynny wedi yr rhyfel byd cyntaf. I sgogi cenhedlaeth gyfan felly i sefyll dros heddwch. Ac fe gynigwyd y dylid lansio ymgyrch i sicrhau bod merched fod menywod America yn clywed hefyd lleisia menywod Cymru a chydweithio dros fyd heb ryfal yng nghenhedlaeth Undeb Cyngrair y Cenhedloedd Cymru yng Ngholeg Prifysgol Aberystwyth. Ac fe lofnodwyd 390,000, bron iawn i 400,000 o fenywod Cymru'r ddeiseb yma. Ac hynny o fewn 7 mis. Meddyliwch am hynny, yn gorfod mynd o ddrws i ddrws felly yn holi bobl a fydden nhw yn arwyddo y ddeiseb yma. Ac dyna sy'n enw Annie Hughes Griffiths, fel ydych chi'n gweld ti yn y canol yn fan hyn, oedd y person aeth allan i'r Unol Daleithiau gyda'r ddeiseb. Ac yn ôl y sôn, o'n i'n clywed yn y Llyfrgell Cenedlaethol, tas chi yn gosod yr holl enwa ar ei hyd, mi fysai'n 7 milltir o hyd. Meddyliwch am hynny. 7 milltir o hyd ynddo. O bobl o fenywod felly wedi ysgrifennu drost heddwch ac ymgyrch i hawlio heddwch yn benodol. Ac mi roedd y gist yma wedi bod yn America hyd nes yn ddiweddar. Ac o'r diwedd mae'r gist yn cael ei rhoi yn ôl i Gymru. Ac mi fydd hi, mae ar hyn o bryd yn y Llyfrgell Genedlaethol, ond y bydd hi yn mynd draw i Sain Ffagan, ac yna gobeithio i rwla yn y gogledd. Ond o'n i'n darllen erthigol amdan y ddeiseb yma, ac mi ddwedodd Mererid Hopwood hyn, a dwi'n meddwl bod o'n bwysig yn bod ni yn nodi hyn, yn helpu ein byd ni heddiw, mae'n fraint aruthrol cofio bod menywod Cymru ganrif yn ôl wedi bod yn ddigon eofn i fynd ati i geisio dod â heddwch i'r ddeiar gyfan. Ein gobaith ni yw y bydd yr ysbryd hwn o gydweithio rhyngwladol mwyn creu byd teg a di-drais yn dod o hyd i leisia newydd drwy'r prosiect hwn. A mae angen ein help ni. Ac ar hyn o bryd mae'r Llyfrgell Genedlaethol a prosiect hawlio heddwch yn ceisio trawsgrifio yr holl ddogfen. Hynny ydy bod chi yn un eityn ddigidol felly. Ac mae angen help pob un ohono ni a pob eglwys yng Nghymru hefyd i fynd ati i drawsgrifio'r enwa hyn o'r ddogfen yn ddigidol. Ac efallai allan ni gynnal sesiynau yma yn y capel lle mae yna griw yn dod at ei gilydd i wneud hynny. Ond beth sydd yn hyfryd ydy bod chi'n dod i wybod am hanesion rhai. Ydych chi'n gweld yr enwa ac efallai bod chi'n perthyn i rhai ohonyn nhw hefyd ydych chi'n gweld lle maen nhw wedi bod yn byw, rhai o'ch ardal chi'ch hun. A gogoniant hwn i gyd ydy bod Dych chi'n gwybod y ddogfen felly a bod ni'n dod i wybod mwy am y bobl hynny oedd dych chi'n gwybod yn ceisio ac yn fwy na hynny yn hawlio heddwch ynde. Mae Undeb yr Annibynwyr wedi mynd ati i lunio fideo sydd yn sôn am y prosiect ac felly
na i ddangos y fideo yma i chi rwan. Chi'n gweld y lluniau o'r diwrnod Gweinidogion i fyny a Dyfrig efo yna hefyd. Ond ia, dyma'r gist felly lle ddoth o, ond dyma'r fideo. Gyddi o'n mynd i chwarae dyna di peth. Mynd yn ôl unwaith. Helo, Fion Fielding ydw i. Rwy'n gweithio yn y Deml Heddwch fan hyn ers tua 2 fis nawr fel rheolwr prosiect, y prosiect hawlio heddwch, prosiect eiseb y menywod. Rwy'n dod yn reiddiol o Gyfyrddin, yn un o blant y priordy, ac yn falch iawn o fod, a dwi'n nawr yn byw yn Gaerdydd ac yn gweithio gyda tîm fan hyn i hybu'r ddeiseb ac i gweithio gyda cymunedau draws Cymru. Yn y deml fan hyn, dechreuodd stori y prosiect hwn a stori'r ddeiseb. Cafwyd hyd i clawr y ddeiseb, oedd yn ddogfen brydferth wedi ysgrifennu'n gain iawn, yn disgrifio neges o fenywod Cymru i fenywod America. Ac ar y blaen, oedd e'n gweud arwyddwyd gan 390, 296,000 o fenywod wedi arwyddo'r deiseb hyn. Ac ar y pryd, oedd dim sôn am hanes y ddeiseb o gwbl. Oedd neb yn gwybod beth oedd e, ble oedd wedi dod o, pam bod e yn y llyfrgell fan hyn yn y deml, a nyble dechreuodd y stori. Dyna ni'n dod o hyd i rhywbeth oedd yn gweud bod unwaith i'r merched o Gymru fynd i America, i roi'r ddeiseb i merched America, bod e wedi cael ei cadw gan amgueddfa'r Smithsonian yn Washington. Ond dim mwy na hynny, a dod o hyd i'r ddeiseb yn y casgliad fyna gyda help cysylltiadau o Gymru oedd yn byw yn Washington yn rhan un o'r moments gorau really o ran y prosiect. Llwyddon ni wedyn i ddod ar ddeiseb a gist pren oedd yn dal y ddeiseb nôl i Gymru. Oedd dynnu'r gist, oedd dynnu'r ddeiseb. Beth o'n i moyn wneud o ran y prosiect i fi'n reoli fan hyn, y prosiect hawlio heddwch, oedd wneud yn siŵr bod pawb yng Nghymru yn clywed y stori, yn gwybod amdano fe, yn rhan o'n hanes ni sydd wedi cael ei anghofio mewn ffordd, a bod yr ymchwil hyn bod ni wedi wneud yn cael ei rannu gyda cymunedau ar draws Cymru. I ni'n edrych i ddechrau am bobl bydd yn fodlon helpu ni trawsgrifio'r llofnodion yn y ddeiseb. Mae'n mynd i fod yn job mawr. Bydd eisiau lot fawr o help arno ni. Os oes diddordeb dych chi yn y fath na o waith, mae'n mynd i fod yn rhwydd i wneud. Mae eisiau canodd o bobl ar draws Cymru arno ni helpu ni i wneud y gwaith hynny. Ond mwy na ni hefyd, os ych chi'n gallu helpu ni o ran eich capelu chi i rhannu'r stori, cysylltwch â ni, os oes diddordeb dych chi clywed mwy amdani neu edrych ar creu gweithdi. Mae'n staff cymunedol ni a diddordeb mawr mewn prosiectau eitha creadigol o gwmpas y ddeiseb sy'n rhannu'r stori mewn ffordd creadigol, a dyna beth mae'r arian loteri dda yw bod ni'n gallu ffindio'r ffyrdd hyn o gael y stori allan i gymaint o bobl as sy'n bosib. Mae'n stori rhyfeddol dydy, am cymaint o fenywodaeth ati i arwyddo'r ddeiseb. Ond y ffaith bod o, mewn ffordd, wedi bod yn angof i'r genedl ychydig bach dros y canrif diwetha. Ond hyfryd ydy bod o'n gael dod yn ôl i Gymru, ac fel chi'n deud yn clywed, mae angen yn help ni rwan, mae angen canodd o bobl i fynd ati i lenwi'r ac i drawsgrifio y ddeiseb.
mae yna ddrama Annie Cwrt mawr i gael hefyd. Ac efallai y gallen ni gael y ddrama yma yn y Tabernacl. Felly mi na ni edrych yn y misoedd sydd i ddod rwan, efallai i drio cael y ddrama yna i'r Tabernacl. Ond hefyd yn bod ni'n mynd ati i greu grŵp bach fydd yn ar gael i lenwi'r ddeiseb. Ond mewn gwirionedd, mae o yn dangos bobl yn rhoi heddwch ar waith yn dydy. Yn dangos bobl mewn gwirionedd yn mynd ati i hawlio heddwch. A hynny oherwydd eu hargyhoeddiad personol nhw ac eu hargyhoeddiad Cristnogol hefyd i ni yma y bore yma. O gadwch chi ni ganu yn hymyn nesaf, sef emyn rhif 840, 840. Ysbryd Duw a fi'n ymsymud dros ddymderau'r tryblith mawr, gan ddwyn bywyd a phrydferthwch allan i oleuni mawr. Dros y byd a'i dyrblith heddiw, chwyth drachefn o anadl ior, nes bod heddwch fel yr afon, a chyfiawnder fel y môr. Ysbryd Duw yng nghwlwm cymod ac yn rhwymau cariad rhad, cydia galon mwy wrth galon, cydia wlad yng nghwlwm wrth wlad. Ac yn y blaen, 840. Drachefn o anadl
Gadwch i ni weddio. O Dduw ein Tad, neu fel a sanctaidd, da ni'n diolch i ti bod ni'n gallu troi ata ti mewn gweddi. Ac i aros yn y tawelwch yn y distawrwydd yma gyda thi am ychydig. Hynny ar Sul cofio. Lle rydyn ni yn cofio am bob un a gollodd ei bywyda mewn dair ryfel byd. Am y teuluoedd hynny sydd yn dal i hiraethu. Am yr rheini sydd yn dal i ddioddaf o ganlyniad i ryfel. Wrth i ni gofio y bore yma arglwydd, mi gofiwn hefyd am yn galwad Cristnogol ni. I gofio mai ti yw ein heddwch ni. A maddau i ni arglwydd dy fod ti wedi dy gloi allan o galonna a meddylia pobl. Maddau i ni arglwydd pan nad yw dy deyrnas, dy ras, dy ffydd, a tharglwyddiaeth yn cael ei croesawu. A bod dioddefaint ac anghyfiawnder yn cael lle. Arglwydd yn dy drigaret o styria wrtha ni. Arglwydd trigarha wrtha ni. Gweddiwn dros yr rhai sydd mewn awdurdod. A da ni'n ei cyflwyno hwy i ti gan weddio y cael ni'n tywys mewn ffordd uniondeb a thangnefedd. Da ni'n gweddio arglwydd byddi di yn unioni pob camwedd a sicrhau hawliau'r rhai sy'n cael eu camdrin eu llethu gan gyfiawnder. Da ni'n ymddiried yn dy gyfiawnder di, a ffyddlondeb. Da ni'n gweddio bydd y gras a chariad rydyn ni wedi brofi yng Nghrist Iesu yr un cyfiawn yn tywysog tangnefedd ni, yn ein meddiannu ni. Ac felly yn dy drigaredd cofian byd ac adfer y greadigaeth oll i gyflawnder ac undod perffaith yn Iesu Grist. Ymdawelwn yn awr am ychydig arglwydd i gofio.
Arglwydd, dysgan ni sylweddoli o'r newydd, dy fod yn gosod cyfrifoldeb ar bob un ohonan ni i fyw a gweithio bob dydd dros ryddid, heddwch a chyfiawnder. Cynnal freichiau'r rhai sydd y wyneb pob gelyniaeth ac arleidigaeth. Yn meddwl am y mannau hynny lle mae'r hyfal yn gwasgu ac yn tagu ac yn dinistrio. Yn benodol Arglwydd yn ein gweddia, rydyn ni'n meddwl am y dwyrain canol a'r Wcrain, ac am bob man arall lle mae gwrthdaro a'r hyfal. Bydd gyda ni drwy'n tywysog tangnefedd yn Arglwydd Iesu. Yn dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, rhwng yr wyt yn y nefoedd, sang teiddiau'r denw, deled y deyrnas, gneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddiwn unau i'n dyledwyr, gnac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, gan ei seiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae gadwch i ni ganu yn Hemyn Olaf, sef emyn rhif 375, 375. O tyred un gwaredu Iesu da, fel cynt y deithos ar dy newydd wedd, a'r drysanghau at rai dan ofnus bla, yn cadarnhau a nerthol air dy hedd. Llefara dy dangnefedd yma nawr, a dangos i ni greithia daberth mawr. Ac yn y blaen 375. Newydd wedd
Gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda chi oll. Amen.